Khulumkha jotono no, haino hai teisa belaino hambai ma yapharo norokno ani channel o phai manjak phaima bagwi. Chwng sai mano tabuk dino je government job rok tei private job rok hindi omorok manani belaino kutuk wngwi thangkha. Tabuk no job rok se notification bo ongkhorliya tei omorokni kunu khobor bo kwrwikha. Haiphano omoni bisingo chwng tini kaisa belaino tongthokmani news ba tongthokmani kaisa khobor chwng khwnanai. Omo hwnkha hwnkhe IBPS je kaisa banking institute, Institute of Banking Personnel Selection, omoni hoite je kaisa notification ongkhorkha. O notification o buphuruni hoite upcoming bank exam rok tong, tai buphuruni hoite chini je exam, bank ni exam date rok suru wngnai, omorok oro kisa clear khai borok oro notification o riwi rikha. Hwnkhe amono chwng tini o notification o complete details o kisa sai manlaiano, norok kisa ano logwi tongdi. Hwnkhe chwng leya karwi chini o notification no je Institute of Banking Personnel Selection ni hoite je kaisa notification ongkhormani, o notification no chwng tini kisa complete details o nai nai. Friends, phaidi hwnkhe chwng tini nailainai IBPS ni hoite je tentative calendar ongkhorkha upcoming bank exam ni bagwi 2020-21 ni bagwi, omono chwng tini kisa complete details o nai nailainai. Puila no o jaga o RRBS ni je post ongkhoro, charta post, Officer Scale 1, Office Assistant, Officer Scale 2 and 3. O je charta post, o charta post ni je job ongkhormani, omo ongkhoro RRB ni hoite, hwnkhe hwnkhe o exam rok buphuru ni simi suru wngnai, tai omo date rok buphuru jora twi rijak, omono chwng tini kisa nai nailainai. Puilano norok o jaga nugwi tongo, Officer Scale 1 tai Office Assistant ni bagwi je online application ba bini je date, exam ni date, online application ya, bini exam ni je date suru wngnai, o exam ni date 01/08/2020, mane September, August ni 1 tarik ni simi suru wngnai, 1 tarik, 2 tarik, 8 tarik, 9 tarik, tai 16 tarik. O date o bini preliminary exam wngnai, Officer Scale 1 tai Office Assistant ni bagwi. Next hwnkhe oro Officer Scale 2 by 3 ni bagwi swijakha. Officer Scale 2 by 3 ni bagwi omo suru wngnai September ni 13 tarik ni simi exam, bini jo exam wngnai omo single exam basis o wngnai. Tai hwnkha hwnkhe Officer Scale 2, sorry, Officer Scale 1, Officer Scale 1 ni je main examination omo wngnai nini September ni 13 tarik ni simi, tai Office Assistant ni bagwi bini suru wngnai 19 tarik September ni simi. Next hwnkhe friend, PSB, PSB hwnkha hwnkhe Public Sector Bank hinwi khopjago. Public Sector Bank ni under o je tinta post o chakri ongkhormani, omoni date bo o jaga rijak, chwng omono bo kisa nai nailainai. Puila no oro Probationary Officer hinwi rijak, Probationary Officer, Clerk, Specialist Officer, Specialist Officer no chwng SO hinwi bo sinio. Probationary Officer ni chwng oro date nugwi tongo October ni 3 tarik, 4 tarik tai 10 tarik. O bosorono o exam bo wngnai. Preliminary examination ni date rikha omo, tai clerk ni preliminary exam date rikha 12 tarik December ni, 13 tarik December ni, 19 tarik December ni. O tinta date o clerk ni exam wngnai. Specialist Officer ni chwng nugwi tongo o jaga o December ni 26 tarik tai 27 tarik. O dui dino Specialist Officer ni exam wngnai. Hinkhe tai omoni je main examination, omoni main examination wngnai, Probationary Officer ni main examination wngnai October ni 28 tarik ni simi, tai clerk ni je main examination suru wngnai 2021 ni January ni 24 tarik ni simi, Special Officer ni bo same nini 2021 ni January ni 30 tarik ni simi main examination suru wngnai. Hinkhe friends, tini ni bagwi aswkno chwng tini je o IBPS calendar ni notification ongkhormani, omono chwng tini kisa complete details o pori nailaikha, saimankha, bujikha. Hinkhe norok o jaga je je date rijak, o date no muitu khaiwi norok online rogo kisa application khai ridi, jephuru somoi wngo, aphuru norok online o thangwi apply khai mano. Friends, norokno to sana muchungo no je tabuk din rogo chakri manani belai no kosto, sorkari chakri bo belai no manani kosto, omo haino private sector rogo bo chakri manani belai no kosto. Hinkhe friends, norok o opportunity rokno miss ta khaidi, norok jephuru omoni jekunu notification mano, aphuru norok o job no easily apply khai mano online ni through twi.